Kan gua masih makan tombol. Ah. Kalau nggak jurus sabar aja dong. Tuh, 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 banyak tuh. Tuh. Tuh, tuh, banyak, banyak, tuh. Ya, kalau mau duit cepet banget. Lihat. Apaan? Berapa? Banyak itu mah. Kenapa? Lihat nih. Apa emang? Hah? Ya. Menang. Kalau emang bisa berantem, eh buktiin siapa yang bakal menang. Eh begitu orang jam itu. Cakep. Gak baik macam. Eh kita berantem. Langsung. Main golok, main golok. Eh, berantem, berantem, eh. Eh, berantem, berantem, eh. Biarin. Saweran kalau belum 3 juta belum udah. Eh, kurang, eh, bapak lu, bapak lu. Bapak lu, bapak lu. Bapak lu, bapak lu. Hari ini kita lagi ngitung saweran. Ayo coba hitung. Sama Om. Oh, tunggu. Tahu. Tahu. Hitung bareng-bareng. Papat, papat. Berarti istri harus empat. Tuh, istri harus empat nih buat ini. Bape istrinya ada 5. Alhamdulillah. Mau malu.